Ne oldu baba? Cihangir. Şuraya gelsene. Soyuldum Cihangir. Nasıl? Bir bilsem. Senle ben şurada otururken biri girip içeri götürmüş. Geçmiş olsun. Sen burada olmasan sen yaptın diyeceğim. Ama sen buradasın değil mi? Belki de bizim aramız mı? Nişanlın burada. Ben buradayım. Silahın yok. Koyun gibi keserim biliyorsun değil mi? $5 milyon gitti. Çokmuş. Senin şu badem bir ara kalktı gitti. O ara bir şey yaptıysan yaptın. Yaptıysan helal olsun sana. Bu gece dokunmayacağım. Misafirimsin. Konuştuklarımız boşuna mıydı? O kuryeyi bulacağım. O konuşacak. Sen mi yaptın, baban mı yaptı, başkası mı bilemem. Bunu yapanları kurutacağım. İpe dizeceğim kulaklarını. Ben de olsam aynı şeyi yapardım. Bir şey soracağım. O gün İrem'i kaçırınca o verdiğiniz adres, o depo. Niye seçtiniz orayı? Neden soruyorsun? Sevmedim orayı. Ben çok severim orayı. İçim açılır orada. Çok adam gömdüm oraya ben Cihangir. Senin yaşın kadar hatırası var oranın bende. Babanın katillerinden biri Kavak lakaplı Ercan Saner. Bir diğeri İskender Akay'dı. Ne ekersek onu biçeriz. Teşekkür ederiz yemek için. Gidelim. Bırakın gitsinler. Ne oldu baba? Yok bir şey.